Boa tardi. Nha nomi é Juana. Ami é di Santiago, mas nes mumentu li N sa ta vive na Tarrafal. N sta li pa N pidi nhos tudu, tudu algen ki ta pode djuda-m, pa djuda-m, pamodi N sta ku prubléma i nha prubléma N ka sabe kuzê. Ami sô N sa ta xinti dór na bariga i dipôs bariga ta intxa-m du nada. Dja N kóre klínikas, dja N kóre ospital, dja N faze análizi, dja N faze izamis, mas mésmu asin nada ka sa konta. I dja N interna tanbê pa di 5 dia pa 4 dias, pa un simana. Sénpri tanbê mésmu kuza, nada ka ta konta. I tanbê N sta li pa N pidi nhos, pa nhos djuda-m ku poku. Pa N obi si N ta konsigi bai faze tratamentu fóra, pamodi N ten serteza ma N ten txeu futuru pa frenti i N tene txeu nha sonhus pa N realiza. N sta li pa N pidi nhos pa nhos djuda-m, pamodi nhas famílias ka ten komu djuda-m. N kre pidi nhos tudu ki nhos si nhos ta pode djuda-m pa nhos djuda-m nen si ku poku pa un es N ta bai faze nha konsulta pa N tene nha saúdi di volta pa N tene nha vida di volta pamodi ami tudu kenha ki konxe-m sabe ma mi é un algen sinplis sorridenti brinkadjona i N kre torna sta di volta pa N tene nha sorizu na rostu di volta pa N sta ta brinka ku tudu algen. Nha gentis, nhos ki pode djuda-m, nhos djuda-m, pur favor, ku N sta pidi nhos, di fundu nha kurason, nhos djuda-m. Nhos djuda-m, ami nhas famílias ka pode djuda-m. Nhos djuda-m nen si ku poku, sima ta fladu un gran un gran ki ta intxi papu. Nhos djuda-m, pur favor, ku poku ki nhos tene, N ta agradese desdi ja. Obrigadu.